Yma ar y dwi yn blwyddyn 3 a dyma fy chwaer. Helo, fi di Ela, dwi'n blwyddyn 4. Dwi'n yn gwybod os da chi gallu gweld pen Gini fama, ond Gini di enw i. Diolch am y her hwyliog ac diolch am ddysgu ni am ddisgyrchiant a gwrthiant aer. Dyma ni'n neud yr parasiwt. Mae'r parasiwt ar ddynas Lego yn barod i hedfan. Dwi yn meddwl fydd y parasiwt yn disgyn i lawr yn gyflym iawn. Dewch i ni weld. Roeddwn ni yn anghywir. Doedd y parasiwt ddim yn mynd yn gyflym iawn. Roedd yn mynd yn araf bach. Rydyn ni am gwneud hyn eto, ond rydyn ni yn defnyddio 2 parasiwt. A mae fi yn mynd i fod gyda dol bach sydd ychydig mwy trwm na dynas Lego. Ac rydw i yn meddwl fydd Ela yn ennill oherwydd mae dol Ela chydig mwy drwm. A mae'n feddwl bod fi'n mynd i ennill ras da ni'n mynd i'r eraill tro. Hwre! Roeddwn ni yn gywir! Da iawn, Lily. Diolch am wylio a gobeithio wnaethoch chi mwynhau. Tara! Tara! Edrych ymlaen i'r her hwyl nesaf. Tara!